Sjáldur, til hann ekki með Sigurinn, Arna, hvað fannst þér hann leikinn í kvöld? Talsverður getur munur á liðunum. Við vorum svo sem duglegri og, við vorum duglega varnarlega og hérna höldu þeim í fáum stigu varnarlega, en bara ég ætla að segja svo Benni vinni minn að það er bara frábært að þessi hefur komin fleiri lið í keppnina og hérna bara gaman að hérna, þetta er bara process, ég meina við höfum verið svo sem að þessi venda á þér og hérna bara óskaðum góðs gengist, það er hérna, þú veist, ef það eru duglegar áfram þá bara geta góð hluti gerst fyrir þær, en það er svo sem tölvur munur á þessi liðum, en hérna við unnum vel fyrir því sem við höfum verið að gera og núna bara að spila hún á sjöunda leikinn á bara á 6 vikum, þegar það eru fleiri leikir heldur við fengum alveg fyrir áramóta síðasta ári, þannig að það er bara líf og fjör, bara gaman, en ánægði með sigurinn svo sem, en bara fínt. Það er næst leik eftir 2 vikur endur mútið IR. Já, við fáum núna, nú fáum við loksins helgafrí, þannig að við hefum leik 18. nóvember mútið IR, þannig að við erum búið með fyrstu umferðina núna. Ætlaði það vinna ykkur í frínum? Já, við erum svo sem þetta bara að reyna að halda áfram að bæta okkur sko og hérna þetta blessa eftir mig að það eru 6 leikir búnir af 24, þannig að þetta er bara rétt að byrja og vonandi bara telst okkur að halda áfram að bæta okkur og vera betri og svo sjáum við hverju það skilur okkur í lokin, en markmiðin voru alveg skýr og við vorum ánægð með framastöðu liðsins í dag og bara fínt skilur, bara mjög gott. Að lokum ætlar en hvað er stelpurnar að kíkja á landsleikina? Já, sjálfsögðu. Og ekki bara stelpurnar, ég er bara frábært að fá landsleik, sérstaklega kvennalandsliðið að spila og það er unnið síðasta leik og hérna hafa staðið sér vel og auðvitað ég var að hvetja alla stelpur og strákar til þess að mæta og horfa á landsliðið að spila. Það er bara skild okkar sem þjálfara og bara, meina, við erum að mæta að stiða kallaliðið, auðvitað við erum að mæta að stiða kvennaliðið eins og hægt er fyrir þá sem geta og ég hvet alla til þess að koma og hafa gaman og bara áfram Ísland. Takk fyrir þú.